Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, so nice to meet you again all. Yeah, so let's start, our meeting today. Okay, so today we are going to discuss, about how to write a business plan. Yeah, and our last week, so last week we already learned about the theoretical aspect, of how to write the business plan. But today, we are going to learn how to make it, technically. Ya, jadi hari ini kita akan mencoba untuk belajar membuatnya langsung, begitu ya. Tidak bukan teorinya, tapi apa-apa yang perlu ditulis, ya, dan contohnya seperti apa, begitu ya. Okay, so let's start our discussion today. Um, let's Yeah, so the chapter objectives ya. So explain the purpose of a business plan. Jadi kita diminta untuk menjelaskan gitu ya apa tujuan daripada business plan. Describe who reads a business plan and what they are looking for. Ya, jadi eh, siapa sebenarnya gitu ya pembaca daripada business plan kita ya. Nanti akan dijelaskan di eh, kuliah ini. Kemudian discuss the guideline to follow to write effective business plan ya. Jadi di sini nanti juga kita akan membahas terkait guideline ya atau panduan untuk menulis eh, business plan. Kemudian identify and describe the suggested outline of a business plan ya. Ini sama sebenarnya seperti yang nomor tiga ya. Tapi intinya di sini mengidentifikasi dan mendeskripsikan atau menggambarkan ya eh, outline. Ya. Outline itu draft ya, semacam draft ya yang di yang direkomendasikan gitu untuk dibuat sebagai business plan ya. Yang kelima adalah explain how to effectively present a business plan to potential investor. Ya, jadi di sini juga nanti akan dibahas terkait bagaimana kita bisa mempresentasikan gitu ya business plan kita ke calon investor ya. Oke, ya jadi so what is a business plan? Ya, so a business plan is a written narrative typically 25 to 35 pages long that describes what a new business plans to accomplish. Yes. Ya, jadi di business plan ini ya, so actually it doesn't have to be 25 up to 35 ya. It can be also shorter. Jadi pendek, lebih pendek daripada ini pun tidak masalah. Tapi yang jelas itu um, sesuai dengan kebutuhan sebenarnya ya. Yeah. And also it was written dual use document ya. Jadi dokumen yang penggunaannya itu ada dua ya, business plan itu. For most new ventures ya, for most new ventures, the business plan is a dual purpose document used both inside and outside the firm ya. Jadi business plan itu ada dua kegunaan sebenarnya ya, kegunaan untuk di dalam maupun di luar company. Kalau di luar company, ya, itu biasanya digunakan untuk memperkenalkan rencana bisnis kita ya ke investor ya. So in the term of inside firm outside firm ya. So when we have the business plan the meaning of outside the firm is when we introduce our planning our business planning to people that outside from our company let's say it can be investor to get financial support or something kalau yang inside itu ke dalam itu biasanya digunakan untuk kebutuhan company itu sendiri gitu ya dengan adanya business plan maka orang di dalam company itu akan mudah untuk mengerti
mau ke arah mana bisnis itu dibuat ya. So in terms of inside the firm, yeah, so actually the business plan can be used to be a guideline, yeah, to be a guideline that can be followed, yeah, can be followed by people inside the company. Yeah. So people inside the company can know how to work based on the business plan that was made, gitu ya. Okay, so yeah, that's the meaning of dual use document. Okay, so this is the who reads the business plan and what they are looking for. So here is inside company, and then this is the outside company. Ini audiens yang ada di dalam perusahaan, sementara yang ini ada di luar perusahaan, ya. Nah, kalau di dalam perusahaan, ya, to helps the employees of a firm operate and think and move forward in a consistent and purposeful manner. Ya, jadi apa namanya untuk eh, panduan gitu ya di dalam orang-orang atau karyawan di dalam company. Ya, sementara kalau untuk keluar ya itu untuk investor ya di mana memang untuk mencari pendanaan ya eh, is a good use of an investor's funds or the attention of others ya. Jadi bisa dipakai untuk diberikan kepada investor ya atau memang orang-orang yang membutuhkan perhatian atas bisnis plan kita gitu ya. Nah, ini orang-orang yang membaca bisnis plan ya, ada daripada karyawan kita sendiri ya atau investor dan pihak-pihak terkait ya, pihak-pihak terkait yang ada di luar gitu ya. Oke, selanjutnya, oke, so this is the guidelines for writing a business plan in terms of types of business plans. Yeah, yeah. So actually, there are three types. Yeah, of business plans. Yeah, it can be summary, which is the shortest one, and then full business plan. Yeah, 25 up to 35 pages, and the operational business plan. Yeah, 40 up to 100 pages. Yeah, for the summary business plan. Yeah, it's a shortest type. Yeah, of business plan, and the purpose is to test the waters, or test the investor whether they are interested with our idea, in our idea or not. Ya, jadi untuk yang summary yang pendek ini dia digunakan untuk uh, ngetes ya, ngecek apakah investor itu tertarik ya, dengan ide kita atau tidak. Okay, so meanwhile, the full business plan, 25 or 35 pages, it was used by a company, or ventures, uh, in when they need, to get funding, or financing. Yeah. So uh, it's very important, when you want to get money, or financial support, so you can use the full business plan. Ya, jadi kalau peruntukannya, ya, kalau peruntukannya untuk um, mencari dana, ya, itu bisa pakai yang full business plan. Okay. And now how about the operational business plan? Yeah. In the operational business plan, it was used by internal uh, company. Yeah. It will used by employee. Yeah. So they can operate. Yeah. Or they can work. Yeah. By following the guideline inside the operational business plan. Ya, jadi untuk yang tipe operational business plan ya ini lebih panjang karena memang situ detail ya, detail karena memang itu dibaca oleh karyawan ya dan digunakan oleh petinggi company gitu ya seperti manajer dan sebagainya untuk mengoperasikan daripada company-nya itu sendiri.
Yeah, so that's why in terms of pages, yeah, it looks longer, yeah, compared to any other type of the business plan, yeah, because it contains so many guidelines, yeah, so many rules that must be followed by the employee and also the managers. Yeah, yeah, basically every aspect inside the company should follow the operation of the business plan. Yeah. Yeah, so let's go to the next slide. Yeah. Um, okay, so this is some thing that we need to take note ya. Jadi ini hal yang penting bahwa memang um, kadang yang namanya rencana itu bisa berubah dan tidak apa-apa ya. Eh, Memang perlu kita rencanakan ya, tapi ketika bisnis itu berjalan ya atau dalam pembuatannya ya karena memang bisnis plan itu tidak sehari jadi gitu ya ada perjalanannya maka kemungkinan ada perubahan di tengah jalan itu mungkin ada ya sehingga perlu fleksibilitas ya ketika memang ada perubahan yang perlu ya dan penting untuk dilaksanakan ya. So that's why it's very important to recognize that the plan will usually change while written. Yeah. So it's okay if you have any idea, any other idea that come up in the middle of you are making the business plan. So it's okay if you revise or if you gives more content, it's okay. Yeah, so basically, so yeah, we are talking about plan, yeah, and plan can be changed, yeah, based on the situation. So it's okay if you have any other idea that come or that yeah that come up into your business plan. Yeah, so it's very normal. It's very okay. Okay, so yeah, so this is the outline of um the business plan. Uh, okay, so a suggested outline of a business plan is shown on the next several slides. Yeah, so after this, we are going to talk about the outline of business plan. Yeah, most business plans do not include all the elements introduced in the sample plan. We include them here for the purpose of completeness. Yeah, so actually, after this, you are going to see a lot of things, yeah, a lot of elements, yeah, a lot of elements inside the business plan. Yeah, but actually, you don't have to put all yeah, into your business plan, so you can just focus on the most important aspect. Oke, ya, jadi nanti mungkin akan banyak elemen-elemen ya, ya dalam bisnis plan, tapi yang diambil yang butuh saja, ya. Yang diambil yang memang harus ada atau wajib ada, dan juga yang dibutuhkan. Ya, jadi ada yang wajib dan ada yang perlu, gitu ya. Jadi tidak perlu semuanya, ya. And each entrepreneur must decide which elements to include in his or her plan. Ya, jadi kita sebagai calon entrepreneur itu harus mampu untuk menentukan ya mana elemen yang harus dimasukkan. Ya, jadi tidak perlu semua. Tapi kalau mau semua juga tidak masalah sebenarnya. Cuma nanti jadi lebih panjang. Ya, ya bebas ya mau seperti apa. Yang penting informasi yang kita tulis itu bisa dimengerti ya dimengerti oleh pembaca. Ya. Oke, so the first part of our business plan should be executive summary. Ya, jadi bagian pertama yang perlu yaitu adalah bagian executive summary. Ya. Executive summary itu ibarat eh, kesimpulan ya atau gambaran umum, bukan ya. Ya, intinya kesimpulan yang menggambarkan bagaimana keseluruhan rencana bisnis kita. Ya. So yeah, so actually, the executive summary is a short overview, yeah, a short version of our
business plan. Yeah, it provides a busy reader with everything that needs to be known about the new venture's distinct nature. Yeah. So, yeah, basically we know that our business plan will be led by people that mostly are busy. Yeah, yeah, it can be investor. They have a lot of things to do. Yeah, so they need fast understanding of um, what your business is or what your company is. So that's why uh, in the part of executive summary, yeah, it's very important to show your company profile, yeah, as as short as possible, yeah. But uh, the important point of your company must include, yeah, into the executive summary. Yeah, so that's why it's very important. Yeah, because it will decide, yeah, whether your business plan will be read or not by the prospective uh, investor. Ya, jadi harus benar-benar dibuat secara singkat, padat, dan jelas supaya calon investor itu tertarik gitu ya untuk mendanai bisnis kita. Ya, kurang lebih seperti itu. Ya. Uh, Even though the executive summary appears at the beginning of the business plan, it should be written last. Ya, jadi walaupun munculnya itu di awal daripada business plan kita, tapi sebenarnya itu ditulisnya terakhir. Ya. Maksudnya setelah bagian yang lain selesai, setelah bagian utama daripada business plan itu selesai, baru kita membuat bagian yang eksekutif summary gitu ya. Namanya orang menyimpulkan itu kan dari yang besar ke yang kecil gitu ya. Jadi memang alangkah baiknya ya eksekutif summary itu dibuat terakhir kali ya terakhir di urutan terakhir setelah bagian yang lain itu selesai gitu ya. Oke, itu untuk eksekutif summary. Nah, ini langsung saja kita ke bagian contoh ya. So now let's take a look to the example first. Yeah. So yeah. So this is I try to make a business plan. Yeah. Um, and the business that I would like to make is the CNC machine maintenance and repair services. Ya, jadi uh, bisnis yang ingin saya bangun, ya ini sebenarnya pura-pura ya. Ya, tapi yang ingin saya bangun adalah bisnis terkait reparasi ya, dan perawatan mesin CNC gitu ya. Nah, di sini seperti yang teman-teman bisa lihat, nah, di sini adalah overview ya. So this is the overview of my business plan ya. So if you take a look, you can see that yeah, it's an overview. So you can read by yourself. So you can just pause, just pause this video maybe, and then you can just read, ya, read all of this. Jadi ini adalah eksekutif summary dan silahkan dibaca gitu ya. Mungkin bisa di pause dulu videonya, dibaca gitu ya. Nanti kalau sudah bisa dilanjutkan. Yeah, so this is for the executive summary, the CNC machine maintenance and repair services. Okay, and then in the next section it will be industry analysis. Ya, jadi di bagian selanjutnya adalah um, analisis industri. Ya, this section should begin by describing the industry the business will enter in terms of its size, growth rate, and sales projection. Ya, so jadi di sini ya kita diminta untuk menggambarkan ya industri apa yang akan kita masuki. Ya. Ya, industri itu kan banyak ya, ada industri pariwisata, industri fashion, industri makanan, ya, industri penerbangan, logistik, transportasi, ya macam-macamnya. Ya, jadi kita diminta untuk mau industri yang mana yang kita masuki gitu ya. So as you know that
there are a lot of industry, right? It can be tourism industry or maybe logistic industry, transportation industry, a lot of things, yeah, a lot of types of industry. And in the section of industry analysis, you are asked to describe, yeah, which um, industry you want to enter. Yeah, because different industry will make a different, yeah, in your business plan. So that's why you have to choose, yeah, what kind of industry you want to enter. Yeah. And in this industry analysis, there are several parts you need to address. Yeah. Industry size, growth rate, and sales projection, industry structure, nature of participants, key success factors, industry trends, and long-term prospect. Okay, so for the clear purpose, so let's take a look to the example ya. Jadi ini adalah hal-hal yang perlu ada di analisis industri ya. Dan langsung saja kita ke bagian apa namanya contoh ya. Iya, industry size, growth rate, and sales projection. Yeah, the CNC machining industry is growing quickly. Yeah, as more factories adopt automation and precision manufacturing. Small and medium-sized factories increasingly rely on CNC machines for the production. As CNC usage grows, the need for repair and maintenance services also increases. This creates a stable and expanding market for specialized CNC service performers. Yeah, so we try to describe the industry size. Yeah. And I chose the small and medium size factories. Ya. Jadi saya memilih industri kecil dan menengah ya yang menggunakan CNC. Ya. And the growth rate, yeah. So I know that the CNC machining industry is growing quickly. Yeah. Yeah. So that's why I choose this kind of industry because based on my research, yeah, the CNC machining industry is growing quickly. So I think it will be very good opportunity to have business in this kind of sector. Yeah, and then the sales projection. Yeah, the sales projection is a stable and expanding market. Yeah, for specialized CNC service providers. So I believe that in terms of sales projection, it will be like grow and grow, yeah, because based on our research, yeah, uh, this kind of industry is stable and also expanding, yeah, not just only stable but expanding. Yeah, so that's why it's very good chance for me to make a business in the sector. Yeah. And then the industry structure, the industry is made up of several groups. Yeah, the first one, CNC machine suppliers with their own technicians. Yeah. And then independent repair shop, freelance technicians, and in-house maintenance teams. Yeah. Yeah. So actually, in the industry structure, yeah, I want to describe that who people that play into in this industry. Jadi melihat gitu ya orang-orang yang bermain di industri ini itu yang orang-orang yang tipe apa gitu kan. Ya ternyata memang sudah ada yang melakukan ya. Yang pertama itu adalah yang pemilik daripada CNC mesin itu sendiri, artinya adalah pembuat daripada mesin CNC dan mereka biasanya juga sudah ada teknisinya. Kemudian selain itu juga orang yang bermain di sektor ini itu adalah orang-orang yang buka bengkel ya, buka bengkel independen, buka bengkel secara bebas. Kemudian juga kadang-kadang ada freelancer ya, jadi dia tidak punya toko ya, tapi dipanggil gitu ya. Ketika ada CNC rusak, dia dipanggil. Nah, kemudian juga ada in-house maintenance teams ya. Jadi kadang-kadang ya di sebuah perusahaan ya yang menggunakan mesin CNC itu sudah ada
apa namanya sudah ada eh, servis ya, tukang servisnya sendiri ya. Ya, but after I check ya, using my own research ya, I found that many small factories cannot afford full-time technicians, ya, which leaves a gap for third-party maintenance companies. Ya, jadi di sini dijelaskan bahwa setelah saya ngecek ya di lapangan, ya ternyata em, pabrik-pabrik kecil yang menggunakan mesin CNC, ya, itu mereka tidak bisa menggaji orang ya, untuk stay, ya, untuk standby sebagai teknisi. Ya. Jadi mereka harus apa namanya harus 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 merelakan untuk tidak punya teknisi yang full time. Ya. Ya, sehingga apa namanya factory kecil ini atau pabrik kecil ini ya eh, butuh servis ya butuh orang-orang yang butuh jasa servis ya tanpa harus apa teknisinya itu ada di tempat kerja mereka ya jadi intinya dipanggil lah gitu ya. Nah sehingga ini membuka peluang bisnis bagi saya untuk membuat jasa semacam ini seperti itu ya. Oke, kemudian lanjut ya. Ya, nature of participants ya, atau the player in the business ya. Oke, jadi ya ini sama seperti yang sebelumnya ya. Jadi ini beberapa yang menjadi pemain ya. So this is the players ya in the business ya. There are CNC manufacturer, independent repair companies, ya, freelancer, and also factory maintenance department. Ya. And there's a problem when we know that many small and medium factory ya remain undeserved ya. Jadi tidak tersentuh gitu ya untuk kalau yang besar-besar ya mungkin punya ini ya punya teknisi sendiri gitu ya. Sementara kalau untuk yang kecil-kecil ya yang menengah mereka tidak punya teknisi sehingga perlu eh, pinjem ya perlu manggil jasa. Ya. Kemudian key success factors ya. Jadi ini adalah faktor-faktor yang menjadi kunci kesuksesan ya. Nah, you can see ya fast response, strong technical expertise ya. Kemudian clear pricing, ya, harganya jelas, ya. Reliable spare part supply, ya, jadi supply daripada spare partnya itu lancar ya. Kemudian good customer communication, ya, jadi komunikasi ke customer ya, atau pelanggan itu bagus. Kemudian companies that provide quick, accurate and affordable service tend to perform best. Ya, jadi responnya cepat, akurat, ya, dan servisnya itu bisa affordable. Ya, affordable itu artinya em, nggak mahal ya, bisa dijangkau, harganya terjangkau. Gitu. Ini faktor-faktor yang menentukan kesuksesan daripada bisnis saya adalah hal-hal ini, gitu ya. Oke. Kemudian industri trend ya. Jadi in this sector ya, I try to uh, describe the trend of the industry. Yeah, yeah. And I know that based on my research, uh, in the small factory there are a lot of uh, factory. I mean, there are a lot of small factory that adopt CNC machine, yeah, and then higher demand for preventive maintenance to avoid production stop. Ya, jadi mereka takut gitu ya kalau mesinnya rusak, kemudian produksi terhenti. So to avoid the production uh, becoming stop, ya. So the prevention maintenance in terms of prevention is very maintenance in terms of prevention is very important. Yeah. And then the growing shortage of skill, ya, CNC technicians. Jadi makin ke sini itu teknisi CNC makin kurang, ya, padahal dibutuhkan.
Kemudian digital tools ya, remote diagnostic, monitoring apps ya, becoming more common ya. Jadi sekarang itu ya trennya adalah pakai alat-alat yang digital ya. Kemudian customer preferring specialized service providers rather than general workshop. Ya, jadi customer itu atau pelanggan yang butuhnya orang-orang yang ahli, ya, yang ahli secara spesifik gitu ya. Misalnya ya CNC aja gitu ya, daripada apa namanya teknisi yang bisa semuanya. Kalau bisa semuanya itu ternyata malah apa namanya tidak handal ya, tidak spesialis gitu ya. Tapi kalau khusus CNC ya itu sudah kemungkinan besar ya skill untuk memperbaiki CNC-nya tinggi ya, karena spesifik gitu ya. Kemudian long term prospect ya. Jadi ya ini saya katakan bahwasannya kan eh, long termnya itu strong ya. The long term outlook is strong. Manufacturing is moving toward more automated and precision based system. Ya, jadi mulai sekarang itu manufaktur itu berjalannya secara otomatis ya, dan butuh kepresisian ya. So that's why CNC machine ya, will continue to be essential. It's very important things to be already to be exists yeah in the company yeah. So the need for regular maintenance and repair will remain high. Yeah. The industry has stable demand and low risk of decline. Yeah. So this is the long-term prospect. Yeah. So I wrote yeah, in my business plan that this kind of business will be have long-term prospect. Yeah, it will generate a profit in a very long time. Yeah, okay, so they will generate profit for long time, yeah, for long time. Jadi akan mengenerate banyak keuntungan ya selama mungkin gitu ya. Ya karena tadi ya saya mengatakan bahwa eh, banyak yang butuh CNC ya sekarang. Ya, kemudian company description ya. So in this section yeah, we are going to describe yeah, our company and this is the element that you can put into the section 3. Yeah. Okay, so yeah, this is the company description. Yeah, so you can read that. Our company provides specialized maintenance and repair service for CNC machines used in small and medium-sized manufacturing factories. Yeah, so basically, this is the general introduction yeah, of my company. Yeah. And then this is the history, so you can just make by yourself. Yeah. And then this is the mission statement. Yeah. So my mission in the business that I am making now is that to keep factories running smoothly by providing quick, professional, and trustworthy CNC machine maintenance service. Ya, jadi misi utama ya daripada perusahaan yang saya buat gitu ya adalah untuk membuat eh, pabrik itu berjalan secara cepat, ya, profesional dan memiliki servis mesin CNC yang bisa dipercaya. Nah, itu ini slogannya gitu ya. Misi daripada company yang akan saya buat gitu ya. Kemudian ini produk dan servisnya. So this is the products and service so you can make. Ya. So as example, yeah, I provide on-site CNC machine repair and preventive maintenance programs and others. Yeah, so you can make what kind of product and service that you want to offer to the customer. Yeah. And then this is the current status. The company is in early growth stage. Yeah, so actually you can make by yourself. Yeah, yeah. So in this part, I wrote that. Yeah, the company is still growing.
and then serving small and medium factory in the region. And also we are still developing service pages and building a wider network of clients. And then the later stages and our ownership. Yeah, as you can see here, the business operates as a privately owned service company. It is fully registered and compliant with local business regulation. Ya, dan the key partnership, ya, jadi kita bekerja sama dengan siapa saja, yang local spare part supplier, CNC machine distributors, independent machining workshop requiring regular machine servicing. So this is the partner that we are trying to always make. Yeah, yeah, the key partnership. And then the market analysis. Yeah, yeah. So the market analysis breaks the industry into segment and zeroes in on the specific segment or target market to which the firm will try to appeal. Yeah, so for the market analysis itself, yeah. So for the example, for the easy explanation. Yeah. So market analysis means dividing the industry into smaller parts to find the right target market. Yeah. Yeah. So actually the market is very big. So you have to be able to choose which one is the market, which one is the target. Ya, jadi market itu kan luas ya, pasar itu luas. Jadi kita coba untuk membagi gitu kan, mana nih yang bisa kita garap gitu ya. Karena kita tidak mungkin bisa menggarap semuanya, jadi kita harus memilih mana yang paling cocok gitu ya, mana yang paling sesuai dengan kemampuan kita gitu ya. Nah, di sini ada market segmentation and target market selection, buyer behavior, and competitor analysis. Okay, so let's take a look at an example. So market segmentation, the CNC service market can be divided into small, medium, and large factories. And as I mentioned before, our target is small and medium factories that do not have their own CNC technician. Ya, jadi target pasar kita adalah yang kecil dan menengah, ya pabrik-pabrik kecil dan menengah yang punya CNC tapi tidak punya teknisi. So that's why kita ya dalam hal ini bisnis yang akan saya buat ya itu targetnya adalah yang seperti itu ya. Kemudian buyer behavior atau perilaku ya daripada pembeli atau calon customer gitu ya. They need fast repair ya. Jadi butuh eh, apa namanya butuh repair yang cepat ya, butuh perbaikan yang cepat. Kemudian they want technician who can come quickly. Jadi butuh teknisi yang bisa segera datang ya. They want clear prices ya. Jadi mereka butuh eh, pembeli yang mereka butuh orang yang atau company yang harganya jelas gitu. Jadi mereka juga bisa memilih paket dengan nyaman ya. Dan mereka juga butuh company ya yang mana teknisinya itu bisa menjelaskan secara simpel ya. Jadi tidak jelimet. They want simple explanation. Kemudian competitor analysis. Jadi ini analisis pesaing ya. Because we believe that there are so many existing yeah, company and maybe this is not my first so maybe this is not the first time yeah people make this kind of company yeah I believe that there must be another company that also have same idea yeah so that's why we have to be we have to analyze yeah we have to predict yeah what kind of competitor will be
ya when we are making our company. Jadi kita harus tahu ya kompetitornya seperti apa karena bisa jadi ya kita tidak sendiri gitu ya. Ada yang juga sudah bermain di sini. So the competitor that might be yeah, that will be my competitor. Yeah. First one is general machine repair shop. Yeah. And then this is the good and the bad side. And then freelance CNC technician and CNC machine supplier. Yeah. And the opportunity is that there is a big chance for a CNC service that is fast, specialized, and affordable. Dan jadi setelah dicek kompetitornya dari segala apa ya baik dan buruknya gitu ya untuk setiap tipe-tipe kompetitor ya maka ditemukanlah bahwa bisnis saya ini adalah bisnis yang bagus ketika saya bisa memberikan layanan yang cepat ya spesialisasi gitu ya jadi khusus untuk CNC saja dan murah ya ya di opportunity-nya di situ gitu ya oke. Nah, kemudian section selanjutnya adalah the economics of the business ya. So basically how we can make profit ya by using this kind of business ya. Because the final goal of making company is that you can get profit ya. Jadi di section 5 ini ya, the economics of the business itu kita diajari cara mencari keuntungannya dari hal apa kita bisa memaksimalkan keuntungan ya karena eh, tujuan ya utama daripada membuat company ya itu adalah mendapatkan keuntungan gitu ya. Nah, di sini beberapa item yang harus dimasukkan ya adalah hal ini gitu ya. Yeah, and this is the section, this is the item that you should put into the section 5. Okay, and let's take a look to the example. Yeah, uh, revenue drivers and profit margin. Yeah, yeah, our business. Oh wait, our business generates revenue from on-site CNC machine repair, preventive maintenance packages, calibration services, and emergency call-out fees. Ya, jadi dapat uangnya itu dari mana? Dari CNC apa perbaikan CNC ya di lapangan, kemudian ada paket perawatan ya pencegahan ya. Jadi pencegahan kerusakan di masa depan ya. Kemudian ada jasa untuk kalibrasi dan jasa ketika ada panggilan emergency. Jadi uangnya itu diambilnya dari situ. The highest margin services are preventive maintenance packages because they provide predictable monthly or annual income with lower labor time per visit. Jadi dari berbagai macam ya tadi keuntungan-keuntungan yang bisa didapat ya keuntungan yang paling besar itu ada di sektor preventive maintenance packages. Jadi memberikan paket perbaikan dan pencegahan ya. Yang mana di situ ada apa namanya? Prediksi secara bulanan maupun tahunan gitu ya. Jadi tidak hanya memperbaiki, tidak hanya me, apa, mempreventif, tapi kita juga memberikan eh, apa namanya ya, kepastian gitu kira-kira di bulan keberapa dia mulai muncul akan mulai muncul masalah. Nah, kita punya kemampuan itu gitu misalnya gitu ya. Sehingga eh, disitulah kita bisa menjual jasa yang paling mahal atau jasa yang paling memberikan banyak keuntungan buat kita. Karena kan susah gitu ya untuk bisa sampai memprediksi kapan di bulan keberapa muncul masalah. Emergency repairs and spare part installation also contribute significant margins due to urgency-based pricing gitu ya. Jadi karena apa namanya
Keuntungan besar juga bisa didapat dari ketika adanya perbaikan emergency gitu ya, dan spare part installation. Jadi ketika kondisinya darurat, itu kadang orang mau membayar lebih. Nah, di situ kita bisa mendapatkan keuntungan lebih, ya. Kemudian fixed and variable cost, ya. Fixed cost ya include uh, technician salaries, ya, rent for the workshop and office, transportation vehicle cost, insurance and administrative expenses. Ya, jadi untuk biaya yang sudah fix ya, biaya yang tidak berganti-ganti ya, maksudnya biaya yang perlu kita keluarkan ya sebagai biaya apa ya, biaya operasional gitu ya. Yang pertama adalah biaya gaji daripada teknisi itu sudah pasti jumlahnya tetap ya. Kemudian biaya untuk menyewa kantor gitu ya, kemudian biaya untuk transportasi, asuransi, ya, kemudian biaya-biaya administrasi itu sudah fix ya. Kemudian satunya lagi ada variable cost, include spare part, consumable, ya, lubricants, cleaning materials, fuel for transportation, and hourly labor for additional technicians during peak demand. Ya, jadi ada biaya-biaya yang kita bayarkan itu tidak fix ya. Eh, Nilainya bisa berubah-ubah. Kan misalnya spare part gitu ya. Kadang butuh beli lebih, kadang butuh lebih, butuh beli sedikit ya. Jadi kadang beli sedikit, kadang beli banyak itu kan setiap bulannya juga yang dikeluarkan berbeda. Ya. Kemudian barang-barang consumable ya, misalnya pelumas, kemudian pembersih ya itu juga harus beli. Kemudian bensin, kemudian gaji tambahan ya ketika teknisi itu lembur. Jadi itu adalah biaya-biaya yang perlu dikeluarkan ya ketika kita running bisnis ya. Ada bisnis yang fix, ada bisnis yang berubah-ubah. Ada harga yang fix dan ada bukan harga ya, lebih tepatnya biaya ya, biaya yang fix dan biaya yang ada perubahan setiap bulannya ya. Nah, kemudian operating leverage and implication ya, the business has moderate operating leverage ya. One fixed cost are covered, additional service jobs produce high profit because each extra job requires minimum additional cost ya, maybe fuel and small consumable. Jadi intinya di sini ketika fixed cost ya, atau biaya-biaya tetap itu semuanya sudah tertutupi kayak tadi ini ya, ini kan biaya-biaya tetap ya itu sudah tertutupi gitu ya, maka keuntungannya itu akan semakin bertambah gitu ya. Jadi intinya kalau dalam sebulan ya ternyata dari jasa-jasa panggilan teknisi ternyata sudah menutup biaya bulanan yang tetap tadi gitu ya, maka selebihnya itu adalah keuntungan, dan semakin banyak teknisi yang dipanggil ya, maka keuntungannya pun juga akan semakin meningkat ya, asalkan biaya fix tadi sudah tertutupi dulu. Jadi intinya memperoleh keuntungannya lebih banyak, semakin banyak ya. Kalau yang dipanggil teknisinya semakin banyak gitu ya, dan kebutuhan atau biaya tetapnya sudah selesai atau sudah tertutupi gitu ya. Nah, kemudian di sini ada startup cost ya, initial expense include ya, jadi eh, apa, uang atau ya ini sebenarnya startup cost ini adalah uang yang dibutuhkan untuk menjalankan bisnis awal-awal gitu ya. Ada misalnya pembelian alat, kemudian spare part eh, dasar gitu ya, kemudian ada kendaraan kerja gitu ya, atau motor misalnya untuk teknisinya berangkat gitu ya, kemudian ada registrasi ya, legal fees ya, misalnya untuk pendaftaran ya administrasi lah gitu ya,
kemudian membuat website, ya, marketing dan sebagainya. Kemudian ada total estimated startup cost depends on equipment level, but generally falls within a manageable range for a small technical service company. Ya, jadi tergantung ya daripada level kita gitu ya. Kalau masih pemula ya startup cost-nya kecil ya, tapi kalau sudah jadi apa ya large atau big technical service company ya tentu biaya yang dikeluarkan di awal akan lebih besar gitu ya. Jadi ini tergantung daripada seberapa besar atau kecilnya company yang kita buat nanti gitu ya. Nah, kalau ini adalah break even chart and calculation ya. Jadi to break even, yeah, the business must cover all fixed monthly costs through completed service jobs and maintenance contract, yeah, based on estimated pricing per service visit and monthly operational expenses. The company must complete approximately 20 up to 25 service jobs per month or secure 10 or 12 preventive maintenance subscriptions to reach break-even. Additional job beyond this level contribute primarily to profit. Jadi yang dimaksud dengan break-even itu adalah eh, ketika kita mengeluarkan modal, ya, modal itu kan harus tertutupi. Ya, maka itu yang dinamakan dengan break even. Ya, jadi untuk bisa menutupi modal, gitu ya, eh, bisa menutupi modal, ya, katakanlah secara eh, bulanan ya, modal yang dikeluarkan secara bulanan itu harus setidaknya 20 sampai 25 panggilan servis ya, atau 10 sampai 12 eh, apa ya, langganan jasa untuk pencegahan kerusakan gitu ya. Nah, nanti kalau sebulan itu sudah ada sampai panggilannya sebanyak ini, gitu ya, maka modal untuk bulanan itu sudah tertutupi dan selebihnya itu adalah keuntungan. Gitu ya. Nah, ini cara untuk menghitung eh, bagaimana apa namanya ya, bagaimana modal itu bisa tertutupi dan bagaimana profit itu bisa didapatkan. Ya. Now it's time to talk about the marketing plan. Yeah, the marketing plan focus on how the business will market and sell its product or service. Yeah, so basically, this is the way you introduce your product or your service to the prospective customers. Yeah, and the item that to include in the section is overall marketing strategies, product price, promotion and distribution, sales process, and sales tactics. Yeah. Okay, so marketing plan, yeah. The marketing plan, our marketing strategy focus on positioning the company as a fast, reliable, and affordable CNC maintenance provider for small and medium-sized factories. Yeah. We aim to become the first choice when factories need urgent repairs or regular preventive maintenance. The strategy centers on quick response time, skilled technicians, and clear pricing. Ya, jadi ini bahasa iklannya seperti itu gitu ya. Jadi marketing strateginya adalah kita adalah apa ya company gitu ya yang cepat, kemudian bisa diandalkan dan juga murah. Ya, intinya gitu ya untuk marketing overall marketing strategy. Kemudian produk, price, promotion, and distribution. Nah, produknya adalah ini tadi ya macam-macamnya ada CNC, perbaikan CNC, kemudian bisnis, kok bisnis apa eh, perawatan pencegahan ya kalibrasi, kemudian support emergency, support dadakan gitu ya. Kemudian ada penggantian spare part. Kemudian untuk harganya gitu ya ada fixed rates for regular maintenance. Jadi untuk perbaikan yang reguler itu harganya tetap ya. Kemudian ada standar per jam gitu ya. Kalau misalnya panggilannya adalah per jam, kemudian ada
apa namanya biaya tambahan gitu ya untuk misalnya panggilan mendadak atau panggilan lembur gitu ya. Kemudian bagi pelanggan yang sudah sering ya, sering memanggil jasa kami gitu ya, diberikan diskon. Nah, ini harganya. Kemudian promosinya bermacam-macam gitu ya. Untuk menarik customer kita melakukan misalnya gitu ya iklan langsung ke pabrik, kemudian lewat sosial media dari Google Map, gitu ya, atau dikasih diskon spesial untuk pelanggan baru, gitu ya, atau referral rewards for clients who recommend our service. Jadi bagi orang yang merekomendasikan bisnis kami ke orang lain, maka orang tadi akan mendapatkan eh, apa hadiah atau misalnya diskon dan sebagainya gitu ya untuk meningkatkan eh, ketertarikan gitu ya orang supaya pakai jasa demi gitu. Kemudian distribution, all service are delivered on site at the client's factory. Booking is available through phone, WhatsApp, website, or email. Ya, jadi promosinya kita itu ya kita service daripada eh, yang kita lakukan itu adalah secara on-site, langsung datang gitu ya ke pabrik gitu ya. Sementara bookingnya bisa lewat telepon, WhatsApp, website, dan email gitu ya. Nah, ini kemudian ada sales proses gitu ya. Jadi cara bagaimana orang itu bisa menggunakan jasa kita. Ya. Pertama yang jelas customer contacts us gitu ya. Jadi pelanggan menghubungi kami gitu ya. Kemudian kami membuat eh, assessment dulu ini mesinnya kenapa gitu ya. Semacam ditanya-tanya secara jarak jauh. Kemudian kita mengirimkan biaya perbaikan ya kira-kira berapa. Kemudian kalau setuju ya kemudian pelanggan menyetujui. Kemudian setelah itu teknisinya datang ya teknisinya datang ke lokasi perbaikan. Kemudian teknisinya juga atau bisnis kami gitu ya berdasarkan dari laporan teknisi kita memberikan eh, laporan ya dan juga memberikan saran kepada pelanggan supaya pelanggannya nanti kalau ada apa-apa terhadap mesin yang di masa depan mereka bisa menangannya sendiri gitu. Jadi ada semacam edukasi yang kita lakukan gitu ya. Kemudian juga customer receive after service support. Jadi walaupun sudah selesai ya tetap diberikan hak gitu ya atau diberikan eh, apa ya kesempatan gitu ya bagi eh, customer untuk tanya-tanya gitu misalnya terjadi kerusakan setelah atau ya apapun ya tidak harus kerusakan ya apapun itulah ketika sudah diperbaiki masih diberikan eh, apa namanya kesempatan ya untuk menghubungi bisnis kami jadi tidak langsung ditinggal tetap ada semacam support ya setelah service dilakukan ya seperti itu ya. Nah, kemudian sales taktik ya offering free initial inspection for first time clients. Jadi taktik supaya orang itu pada mau menggunakan jasa kami ya, saya tulis di sini adalah untuk inspeksi awal pertama itu gratis, gitu ya. Kemudian ada fast response guarantees ya. Jadi teknisnya itu datang kurang dari 24 jam. Jadi tidak perlu menunggu besok. Ya, jadi datang di hari itu juga. Kemudian merekomendasikan annual maintenance contract to secure long-term clients. Jadi kita mencoba untuk, jadi kami mencoba untuk diberikan kontrak gitu ya, daripada setiap ada masalah kita dipanggil dan harganya lebih mahal, lebih baik eh, apa ya istilahnya kayak subscription gitu, tahunan gitu ya. Jadi kalau sudah subscription tahunan ya, jadi ya
tidak perlu bayar teknisi sekali datang dibayar itu tidak perlu gitu. Jadi pakai subscription, jadi bayar setahun, yang mana itu lebih murah ya daripada beberapa kali manggil yang kalau dijumlahkan ternyata lebih mahal daripada biaya langganannya gitu ya. Using customer testimonial and case studies to build trust. Ya, jadi ketika kita mengiklankan ke orang lain, ya, kita tunjukkan bahwa sebelumnya kita sudah dipakai oleh company lain dan mereka puas. Itu katanya gitu ya. Creating bundle service package. Misalnya, as example, calibration, cleaning, and minor repair. Jadi dibuat paket-paket yang mana itu lebih murah ya daripada ketika servisnya itu eh, tertentu saja. Jadi kalau paket lebih murah daripada satu-satu. Itu adalah taktik ya yang akan saya gunakan, ya, akan kita gunakan, akan kami gunakan ya maksudnya ya, ketika kita eh, apa namanya ya, iklankan bisnis kita. Gitu ya. Okay, so yeah, I think that's all for today. I hope you can enjoy this class. Yes, we have still like five section. Yeah, but I think because I think this course is too long. Yeah, so I think it's better for us to continue to the next on the next meeting. Yeah. Okay, so I think that's all for me. I hope you can uh, understand what we are discussing today, and you have any question, so please you can just contact me. Okay, so that's all. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.